Abakazi bayegaita n'abashaija kandi baaba baine ekiniga ahabw'omutaka mugyenzi waabo kwehindura ekindi akabinga iba omu nju reero akatandika kushambanisa abashaija abandi. Stella akaturaganisa ngu nanda kuteera obutwa omu maizi omu iziba nambwenu itwe abamwe twakiineho kutaha nk'ekyanga kandi itwe nk'ekyanga twine eiziba rimwe niryo turikutahaho riri omu itaka ryeye. Atumariireho abashaija n'omuteerani w'ekyaro gavumenti etuyambe. Abakureeta omu nju abashambani abatemire ebitookye babitwara hati abibeherera abataka ngu nibo bokugira bata ndi kesi nyowe ndi omwe ou yabehere ngu nkatwara kabaragara kandi kabaragara egyo ekatwarwa omushambani ogwo orikumugyara. Ekyo ekyo ni katemba zaaba ahakuba tihaine orankwatsire n'omushaija we. Abatuura aba emboozi ei baine ahari mugyenzi waabo terikuhaisa kitiinisa. Otumbuuza oti Rusi bara ataine waaka atarya ati waha ati arya bindi ebyakukora hati mbateireho kuhika n'okumbuza n'okutoora mbwenu hati naitwe ntaine maani. Ahu iba ahabw'okukwana abashaija b'abandi. Ruhize naateera n'amaka g'abandi aine orugambo. Eky'omukazi kwimuka akabuzaho omushaija, akahotoka akaza omu nju ye akarya butaara, twasharamu ngu naitwe ka tutandike twesharinge, gavumenti etuyambe etureebe, ogwo omukazi ereebeke ngu yaamwiha omu kyanga yaamugariire owaabo. Twahikirira Stella orikuteekateekwaho omu maka ge, nikwo kugira ngu abarikumwetombwitaho tibarikumanya ky'okukora. Tihaine orankwatsire akagira ati ogu naamukwata n'omushaija wangye, ab'amateeka bariho, pooriisi eriho, LC one eriho, tihaine orankwatsire just n'okushiisha omuntu ngu ataahe ahakuba haine obu naabaire naataahire ebya Denis bikafa mbashoroma omwani mbatema ebitookye hati nikyo babaire nibenda ngu bagaruke bakore ekyo. Yaayongyera yaagira ngu tariisire iba Denis Byakare Kureka niwe yaabandize kumuteera, akamutabaariza nikwo kutoroka. Nyowe tukafa nkafa nawe enshonga z'amaka, ku naaherize kufa nawe, yankiriza yanteera turi omu nju yaitu, naamugira nti mbwenu obu wanteera nyowe niinyija kukukoresa ab'amateeka ahakuba nyine abaana bashatu boona nibabanshemeza, yanyakiira yanteera orukindo. Aba nibenda Pooriisi okubahwera omu nshonga egi. Gashakwa Sheikh Abdul.